Sa rui Kalou levu na Kalou eda qarava. Praise the Lord. Taumada au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka. Vakavinavinaka vakalevu na loloma ni Turaga. Na bula na nodatou veiliutaki ena bula ni momo. Ena vuku ni veilesi, ena vuku ni veidigitaki, veikacivi. Me vakaleleci tiko na vosa bula ni Turaga. Vakarokorokotaki, au vakavinavinaka vakalevu. Soli tiko vakalevu na vuku, na kaukauwa, na yalomatua, na raivotu, na raiyawa. Kei na bula dede, na veiqaravi, na nomuni bula momo. Ena veisiga ni mataka. Praise the Lord. Era meda vakasausau mada ga. Praise the Lord. Mataka ni siga edaidai au vakabula vei ira vakadua, vei kemudou na noqu lewe ni matavuvale. Vui mada na yasa mawi, yasa matau, lululu. Ai vei oya, bula sia. Praise the Lord. Au vakabauta na mataka ni siga edaidai. Na gauna talei duadua. Na gauna ni ana. Mai vale, mai tauni, na restaurant. Kemuni ragone, laveliga mada o sa ana oti mai na vale ni ana na cafe. Sa lesu oti mai na vale ni ana i tauni, sa dau lai ana. Praise the Lord. Na gauna totoka duadua, na gauna eda kacivi kina ni sa vakarau na atalau, vakasigalevu, se na vakayakavi. Sega ni dua dau bese. Dau aya o neitou nau, e rua ga na ka mo dau talairawarawa kina. Qo e vakatala tu na nona ivunau mai vale. Ena imatai, talairawarawa ni sa yaco na aci ni soli bula vei Jisu. Ena ikarua, dau talairawarawa ni sa aci mo mai ana. Praise the Lord. Ua ni qai dau vakabalavu. Praise the Lord. Au qai dau tomana baleta vakaoca na vakarau. Amen. Dau vakasausau mada ga na marau. Praise the Lord. Siga kalougata na siga edaidai. Baleta ni Kalou e tiko vata kei keda e vuravura oqo. Praise the Lord. The greatest gift of all is that God is with man. Praise the Lord. Ai na tamata ni Kalou o Jone Wesele, a ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Whatever comes, na cava soti ga e tu e matada, ulunivanua, na buca, na uciwai, na veitoaitua, na wasa damudamu, na Joritani. E sega ni qai dua na ka e uasivi se cecere. Baleta na Kalou levu ni lomalagi is with man. E sa tu qo i vuravura. Praise the Lord. E vaka e dau lailai na nomu vakabauta, se dau biai na yalomu, cauravou, goneyalewa, eda na tama, eda na tina, ena mataka ni siga edaidai. E vaka e dau biai o na yalolailai, dau vakatataro na yalomu. So na gauna o veiraiai, o beci, o raici, o sobu, baleta ni sega ni vaka na nomu ituvatuva na kemu irairai ni bula o dabe tu kina na gauna oqo. E sega ni vaka tu na nomu tatadra ena dua na gauna na situation o iko toka kina na gauna oqo. E sega ni vaka na nomu gagadre na isulu o iko dara mai lotu ena mataka ni siga edaidai. E sega ni vaka na nomu ituvatuva na nomu matavuvale, na nomu vakawati. E sega ni vaka na nomu ituvatuva na ka e yaco tiko mai vale na bula ni na. E sega ni vaka na nomu ituvatuva na ka e yaco tiko mai vale na bula nei ta. E vaka e vakaoca, vakatubu rarawa. Ia na mataka ni siga edaidai, noqu matavuvale lomani, na ka taucoko e daro, na waqa taucoko e ele, na vakatataro taucoko e sa dodonu me saumi. Baleta na cava? God is with man. Kalou sa tu qo e vuravura. Praise the Lord. Na isau ni taro kece ga sa tiko qo edaidai vuravura. Praise the Lord. Na nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito ena kauveilatai, e dua ga na ka mai cakava tu i vuravura, a vakasaqara na tamata e sa yali. Na gauna ratou taro kina na tisaipeli, Turaga, ra taro na Farisi, na cava o ni kana kina vata kei ira na ivalavala ca? Na cava na vuna o ni lai tiko kina vata kei ira na daukumuna na ivakacavacava? Dua na vosa qai cavuta o Jisu, a vuniwai e sega ni yaga vei ira era sa bula vinaka, sa yaga ga vei ira era sa tauvimate. Praise the Lord. Nona mai rube na kauveilatai o Jisu Karisito, a mai vakasaqara me vakabula na ka taucoko ga e sa yali, na ka kece ga ma bulia na Turaga, o e yali tiko ena mataka ni siga edaidai. Mai dave tale na dra Turaga. Na vu ni mai dave ni dra, baleta me rawa ni o laurai ena mataka ni siga edaidai. Ia qai rogoca qo. Na gauna e sa mate kina, sa bulu, qai tucake tale ena tolu ni siga. veisiga, sa lesu i lomalagi, qai baci tala tale mai e dua tale. Na yaca i Atolu, na Yalo Tabu ni Alou, me mai tiko tale, me tomana tiko na mission, me rawa ni o laurai sara, me rawa ni o kila ni o vakaitauwei, me rawa ni o kila ni o tamata lomani, me rawa ni o kila na cava ga o lako curuma tiko. Alou e sa tiko oqo edaidai vuravura. Sa dodonu me saumi na taro kece ga. Sa dodonu me sobu na vakacegu. Sa dodonu me dei na yalomu. Sa dodonu mo tiko vakacegu. Sa dodonu mo mamarau. Sa dodonu me luva na isulu ni tagi. Sa dodonu me luva na isulu ni vacuvaulu baleta na cava? God is with man. Alou sa tu oqo e vuravura. Na sau ni taro kece ga. Keitou lako cake tiko na bogi vakaveitamani. Na gauna tiko keitou biubiu yani e oti na 11. Oti e 4 na miniti me 11 na kaloko. Keitou sa draiva cake me keitou lako i Suva. Keitou veitalanoa tiko dua na aua, wasea tiko vei rau noqu veitamani loma ni motoka. Na gauna oqo, na a taucoko ga qai yaco mai vei au noqu vakanananu. Koya na tuku ni yalo ni noqu bula. E dua ga na ka sa dau vakadeitaka na yaloqu. Tiko vakacegu ni Alou e sa tiko oqo e vuravura. He is here. Dua na ka na levu ni balavu ni noda lotu tiko, so bera ni yaco i yalomu mo o kila ni ravouvou na Alou levu ni lomalagi e lesu mai vakarua, vakatolu, matai, veibuli. Ena ikarua, siro mai na Luvena o Jisu. Ena ikatolu, lesu tale, tala mai na yalona. Me rawa ni o kunea tiko duadua, me rawa ni o vakatawani, me rawa ni o tuberi, me rawa ni o liutaki. Baleta na cava? Ni sa iko ga na ka lomani ni Kalou. Praise the Lord. E dave na dra, lausua na serina, e lauco'a. A ena vola i Luke vakawili'a tiko. A ra sa yavita vakadua, a ra sa mani yavita tale vakarua na uluna. Ni bera ni qai coba i uluna na isala wa vakavotona. Praise the Lord. E soli bula na Luve ni Alou levu mai lomalagi. Tidara vakavica e lutu i ra na kauveilatai. Nona cabe, nona sasaga me yaco i Kalivari. E sega ni cegu na lomana. Na gauna sa kacivi kina na nona bula, Turaga, sa oti, a vua na Kalou. Sa lako cake, qai lai tala tale mai na yadra ikatolu. Na noda Kalou e wase tiko vakatolu, na Tamana, na Luvena, ena Yalo Tabu. E sega ni dua vei iratou e cegu ni o sega tiko ni vakacegu. Praise the Lord. E sega ni dua vei iratou ena tiko dei e vaka e sega tiko ni dei na yalomu. Io, kila tiko that God is for you, He is not against you. Io, kila tiko ni o a lomani. Io, kila tiko na nomu soqulu, nomu kona duadua, that somebody loved you so much, that somebody is loving you. You have an admirer. E dua dau admire-taki ni o tiko. Gauna o dara ina dua na isulu, o io vakaraici o na iloilo, o io bau kila ni dua na mata levu e rai tu mai muri qai wanonovi vei io, qai a tomo a vei io, sa rairai sia dina na ulumu, rairai sia dina nomu iovu, e rairai sia dina vei au na yalomu. O io bau kila ni dua e tiko na tamamu, o e auwaitaka na ka taucoko e yaco tiko na nomu bula. Praise the Lord. Levu na gauna au vakabauta na kosipeli vei eda sa baleti ira na yali, o ira na tiko i tuba. Sa baleti ira na tu vakayawa. E levu na gauna na Kalou vei io sa tiko i taudaku ni universe. E levu na gauna na Kalou vei io, praise the Lord, e so na qaqa ni masu, ki vua na Kalou e tawa kilai, se ki vua na Kalou levu ni lomalagi. Dreta mai vakavoleka. Kalou levu qo e siro mai vakatolu me baleti koko. Praise the Lord. E Tamamu, e nomu Kalou. E mani yaco tiko na dredre, e mani yaco tiko na taiveiyaga, e mani yaco tiko na lala, e mani yaco tiko na veicudruvi, e mani yaco tiko na sese raurau, e mani yaco tiko na sese, e mani yaco tiko na veika e sega ni vaka na lomada, mataka ni siga edaidai. Na Kalou e tiko oqo, e auwai tiko me yacova ni ko vinaka ena mataka ni siga nikua, me qai lesu mai na Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Dua na dina levu. Dramata ena mataka ni siga nikua na Isikeli wase 37. Turaga, kemuni ga o ni sa kila. Au vakabauta e loma ni vale oqo na mataka ni siga nikua. Dua na ana, na sui e sa dau tiko, e sa dromodromo tale, sa qase. Baleta na cava? Sa mamaca sivia. Ni qai lako tiko ena vosa ni Kalou, o io sa nanuma qori e nodratou, qori e nodratou ga na CMF. Qo e sega ni noqu. Ua ni o dau ravi i muri, yalo vinaka. Praise the Lord. I beg you. The Holy Spirit begs you. He's coming for you. Na vosa oqo e lako tiko mai me baleti iko. He's looking for you. He's searching for somebody. And that somebody is you. Tara mada ga na mabumu. Se o laveta na ligamu. Do it. Tara na mabumu. Tara na mabumu. Praise the Lord. Aya. Na Kalou oqo e lako tiko mai ena vukuqu, e vakasaqarai au. Praise the Lord. He is a personal God. Baleta na cava? Loma ni matavuvale dua na maroroi o ira na luveda. Ia na Kalou levu oqo, na Turaga oqo, meu cavuta mada vakayago. E dua ga na luvena, only one. Tautauvata kei Eparaama. Na gauna sa au ina o Aisake na ulunivanua o Moraia. Me sa lai vakacabori na avoro ni yalo i Eparaama. Praise the Lord. E rausuva na utona, Turaga. E muni o ni aya ni noqu awa ena vaka na mata ni nomuni matasawa kei na kalokalo ni lomalagi. Yet, the only one that I have. O ni sa aya tale me vakacabori me mate. Praise the Lord. Na mosi. 2011. E kaciva na Turaga e dua na neirau. Praise the Lord. E lewe tolu na luvei irau. Qase qo, tarava qo, o gone duadua e tu edaidai sa yabaki 19. Praise the Lord. Kacivi o na Turaga ni sa qai yabaki 4. Tukuni yalo levu ni neitou bula. Mark 5:19. Cavuta vei au na gone yabaki 4 mai valenibula. Mommy, go home to your family and tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you. Praise the Lord. Rest in peace, my son. I'm still carrying the message. Praise the Lord. Tell them how much the Lord has done. Sa rube na Karisito. Veibuli o Jiova na Tamana. Yalo Tabu e sa tiko edaidai. Dau vakacegu na qele ni sipi lailai. Praise the Lord. Whatever it is you're going through, whatever question you have, mo vakacegu. It doesn't mean that when God is silent, He is not working. Alo e yawa wala tu ni sa bula. Iperiu 42. Ni sa bula na vosa. E kaukauwa. E gata. E mucu na iseleiwau batirua. E suaka. Me wasea rua na lomada kei na yaloda. Noda isema. Bone marrow na uto ni sui. A sa vakalewa sara na inaki kei na nanuma ni lomada. Na itutu ena mataka ni siga edaidai. Jesus is for you, not against you. E vaka e dua tiko ga nomu vinivo. E vaka e dua tiko ga na sote mai vale. O ceva vakavica, o raica vaqo e rua tiko ga. Praise the Lord. O savata vakavica ni lai lili vaqo, ni o lai dolava na kovate e rua tiko ga. Praise the Lord. It doesn't mean that God is silent. E vaka e galu tu na Kalou, e rairai me sega tu ni dua na ka e yavavala, that he doesn't care. When he is silent, qori na gauna vakadomobula duadua, because he is very well standing right beside you and watching everything that you do. Praise the Lord. E wanonovi iko tu na Kalou ena loloma. Loma ni valenibula e rau sa tiko vakaveitinani vula tolu. Au qai dau masu vua na Kalou, Turaga, ni solia na bula me keirau lesu i vale. Ni sega na keirau kakana, tamaqu. Au dei ana. Valenibula levu i Suva, e sega kina na vanua ni noda lai savasava, vakalili sulu, e vakacuru i valenibula. Turaga, noqu isulu me veisau. E rau vakavula i valenibula. Au lako tu mai na 2011. Au se vou i Suva. Praise the Lord. Noqu talevoni, solia tu mai vei au neitou nau. E dua na talevoni flip phone, au sega ni qirita e dua. E blank tu. Au rawa ni receive-taka na qiri. E dua ga na naba tu i loma. Na naba ga mai vale. Au sega ni era veivuke i Suva. Ni sega na neirau wai, sega na neirau kakana, ila na cava. Whenever I call, e tayabe na Kalou mai vale. Ia na gauna au kerea, Turaga, me bula na luvequ, erau lesu i vale. He was silent. Kalou e vakamamalu. Sega ni vosa. Au veivakauqeti, au veibolei ena mataka ni siga edaidai. God is for you, not against you. Kalou e Kalou ni nomu bula, e Kalou ni nomu matavuvale. E nomu Kalou luvequ, e nomu Kalou noqu tagane, e nomu Kalou lei, e nomu Kalou ta, e nomu Kalou cauravou, e nomu Kalou qase. E taubale duadua tu i gaunisala. O io, e lagi drau lako vata tu kei na Kalou. O lomalagi kei vuravura e nona. Ni sa noqu ko vuravura kei na ka kece ga sa sila kina. O io, e lati o ni a taucoko e buli. Wili kina na tevoro. Ana Aisea 45 na tikina e 5. For I am the Lord and there is none else. E sega tale ni dua. Ana Lako Yani 3 na tikina 14 bea. Ko i au sa i au ga. Taro o Mosese, na cava meu kaya vei ira na Isireli ni ra na taroga, o cei e talai au mai? Qai a oya, just tell them, I am who I am. Ena ibalebale, I answer to no one. When I speak, move. Toso. Praise the Lord. Hallelujah. Ya na kaukauwa e tu vua na Tamamu, o na Kalou levu qo e vosa tiko yani vei iko, that he is your God, personal. He is your God. Au vakabauta na Yalo Tabu na itukutuku qo me sink in i yalomu. Qo na nomu message. Praise the Lord. Dabe i yalomu, me siro mada i yalomu. Baleta na cava? Na dra i veilecayaki na veisiga oqo, Moniti, Tusiti, Vukelulu, qo na vula vou. E dua na veisau ni season, veisau ni shift e yaco ena vuravura vakayalo. Praise the Lord. E vaka eso na, o na raica o na vakila ni tekivu me tatao. E vaka o na vakila ni so na vaka me draidraita mai vale. E vaka eso na vakasauri wale ga e tubu na veitalanoa. E vaka eso na o vakila ni vakalele wale ga ratou vakatubu rarawa na gone. Praise the Lord. Au via vakadeitaki ni o ni ua na itukutuku mai vua na Kalou. Kalou e tiko vata kei iko. Remember that. Nanuma ni Kalou e tiko mai vale. Nanuma ni a taubale tiko na gaunisala e duru tiko na wai ni matamu. Kalou e tiko e yasamu. O e tiko vua. He knows the solution. He knows the door, the way out. But hang in there. Praise the Lord. Na veigauna taucoko e auti keda tiko na Kalou na dua na process, it is for a reason. E dua na inainai. Kalou qo e Kalou vuku. E tu vua na kila vata kei na loloma. Ni so na noda masu e berabera na kena isau, hang in there. Kalou e kila na ka e cakava. He is preparing you for something greater, for something bigger. Nomu masu e lailai. Na ka e kila na Kalou me baleti iko ni mataka, o na qai mai tu ni yalo, o na qai mai talanoa, kaila mada, o na tu ni yalo. Praise the Lord. Aleluya, na raica ni kaila na turaga ena nomu bula, ena nomu matavuvale. Qo na season qo, vula o Me, qo na ikalima ni vula. Sa noqu masu ena mataka ni siga edaidai me va-55, va-505, me ova yani delamu nomu matavuvale, na veivakarautaki, na veisotavi, na lagilagi, ena vosa i Jiova me ua ni mudu, me rogo tiko ga na nomu bula, me cinava tiko na nomu sala ena veisiga ni mataka. Praise the Lord. Na sui mamaca. Dau yaco na sui mamaca ni da sa vakalomalomani keda. Baleta ni nanuma ni o tu duadua. O ira na sui mamaca ra mai davo tu e, qo ra tamata bula ena dua na gauna. Sega ni tamata bula ga, era tamata tereni, e tu vei ira na ila, era tamata vuku, era tamata kaukauwa, era tamata liga ni matanitu. Praise the Lord. Tautauvata sara ga i koko. E tiko vei iko na ila. O rawa ni o dau tali. O rawa ni o dau volivolitaki. E tiko e ligamu na ivurevure ni emu vata kei na memu. Ia sa lai yaco na gauna me sa malumu mai baleta ni o verea e sega beka ni dua e auwai. Na sui sa tekivu mamaca. Praise the Lord. Sa balavu na gauna e sega ni vei o nau me a vei o, I love you, dear. Praise the Lord. Sa balavu na gauna e sega ni a tu yani o nau vei o e dua na vosa amica nau. Praise the Lord. Sega ni a tu yani o lei. Sa tekivu mamaca sobu na sui. Praise the Lord. Ia e loma ni lotu, levu na gauna sa ena itovo wale ga me da mai sota tiko. Cauravou, goneyalewa, kemuni ra luvequ. Veisiga Tabu me dua ga mai na me'e. Ia dua na ka dina e yaco tiko vei iko. Are you experiencing change in your life? Sa transform na nomu bula, sa vakaila na cava na kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Eva Aisumera, the altar is calling you. Praise God. Yalo Tabu ni Kalou is here right now. He is for you. E baleti iko. Au vakabauta na itutu qo me nomu itakele, me dolava na lomamu. Loma ni macawa a tu mai tiko qo. Macawa ni koniferedi, na lako cake tiko na nodatou liuliu. Macawa ni veitabaki. O ila na vuravura vakayalo e advance, sega tiko ni wele. Nodatou matavuvale lomani. Da kua ni guilecava ni Kalou tou mai qarava i eni veisiga Tabu. E sega ni Kalou ni kaikaila ga. E sega ni Kalou ni ladelade ga, e sega ni Kalou ni mai vakaitavi ga, e sega ni Kalou ni mai lagasere ga. O koya siro mai me baleti koko ga mai vale. Praise the Lord. Me baleti o mo kune o yali. E short na nomu ivodovodo, e auwai na Kalou. Ni o tu vakadua mo qai sarava, o na tekivu mo raica ni toso dina tiko na liga ni Kalou. Praise the Lord. Levu na gauna sa sinai na nomu taga, sinai na yalomu, sinai na nomu bula, na nomu leqa. Dua ga na ka sa vure tu mai gusumu, na nomu rarawa. Sa vure tu mai gusumu na ka sa sinai yalomu. O sa give up. O sa vovolea ni o biri na nomu tawini. Praise the Lord. Hang in there. Guess what? God is here with me. Kalou e tiko qo e vuravura. Praise the Lord. Dua tani na lesoni mataka ni siga edaidai. Sa bera na veilesi. E solia mai vei au na Turaga meu mai wasea na itutu oqo, tiko na matai ni Samuela wase 1. Au na talanoa meda qai rogoca. Lesu i vale, lai walia na nomu iVolatabu. Matai ni Samuela wase 1, tikina e 1. Na italanoa ni dua na matavuvale. Liuliu ni matavuvale o Elikana. Ia, ena vosa ni Kalou e rua na watina. Levu na gauna Kalou ga e kila na cava e yaco tiko mai vale. Praise the Lord. Kei na iVolatabu, a sa dau lomani rau vakalevu na watina ko Elikana. Na veiyabaki taucoko na lako o Elikana i Sailo, na vanua e tiko kina na parofita o Ilai, me lai vakacabo isoro. Na vosa ni Kalou, a sa dau solia na ivotavota ni madrali vua na watina o Penina, vata kei ira kece na luvena, tagane, yalewa. Ia rua na watina, a rua ni watina o Ana. Ia o Ana, na iVolatabu, a sa lomani koya vakalevu ko Elikana, a sa solia vakarua vua na ivotavota, double. Na levu na loloma baleta ni sega tiko na luvena. Ia qai na iVolatabu, a sa dau vakararawataki Ana vakalevu na kena meca. Na veigauna taucoko ni lako i Sailo ni vakacabo isoro me ra taubale mai, na vosa ni Kalou, a sa dau rarawa vakalevu na loma i Ana, a sa tagi dula tiko ga. Ia guess what? Kila na cava e na iVolatabu. Mai Sailo e tiko kina e rua na gone, o Ofinai vata kei Finiase. O rau na gone qo na tamadrau o Ilai na bete. Ia na Samuela wase 1, a sega ni laveti mai ni sa tiko mai Sailo ko Ilai. Na a cavuti mai, a sa tiko kina ko Ofinai kei Finiase. Na wase 2 ni vola i Samuela e basika kina na corrupted nodrau bula na lewe rua oqo. Praise the Lord. Na marama oqo o Ana, nona matavuvale, eratou lako tiko i Sailo, ena vanua tiko kina o rau na gone oqo rau veiqaravi tiko vakabete. Ofinai kei Finiase, muri au, praise the Lord. Kei na vosa ni Kalou, matai ni Samuela wase 2, o rau luve i Ilai, o Ilai na bete, sa bera o Samuela. Kei na iVolatabu, na veigauna kece era lako mai na Isireli me ra mai vakacabo isoro, era na digia mai na nodra lewe ni bulumakau urouro vinaka. Na kena uro, qai dau viritaki loma ni uro, loma ni tavutee. Qai tiko na icula matatolu. Na bete, na iVolatabu, o koya na Ana mai na imadrali. Ia na ena ni veisiga. O koya sega ni lai vakatawa manumanu, o koya sega ni lai vaqara ena. Na ena, e tiko na nona ivotavota mai na imadrali, e au mai vei ira na lewe ni vanua Isireli. Na iVolatabu e tiko na nona icula matatolu. Na gauna e sa saqa tiko kina na bulumakau loma ni uro, na qai tara na icula, qai cokataka ena loma ni kuro. Na ka ga e coba mai na icula qori na ena. Ia na lawa mai vei Jiova. Praise the Lord. Io, rau na veitacini qo, na iVolatabu, e rai tiko mai na Kalou mai lomalagi, qai sa raica, sa bera ni yaco i loma ni uro na imadrali, sa talai mai e dua na mata. Au kerekere, kerea mai o Ofinai kei Finiase, me kua ni saqa, me droka ga, solia mai koya na tikina vinaka ya. Rau qai cakava toka na veitacini qo. Praise the Lord. Kei na iVolatabu, a sa rarawa ko Jiova. Ena ikarua, na veigauna kece era dau mai vakacabo imadrali na gone yalewa ni Isireli, a rau sa dau moceri ira na gone yalewa era dau mai vakacabo isoro. Dau ni dau vakatautaulini. Thank you, Holy Spirit. Na ilakolako da lako kina qo, noqu matavuvale lomani, e tavuki vakasauri na itutu. Da qaqarauni. Qaqarauni. Me na kua ni yaco na gauna mo vakatautauveni iko ena ka ni Kalou. Kalou qo e tabu. Ena imatai, o e tiko vata kei iko. O e nomu Kalou, he is your God. Ena ikarua, o koya Kalou e tiko na ivalavala ni nona qaravi. E sega ni qito. E tabu. O koya e bukawaqa. Praise the Lord. Kei na iVolatabu, e tiko voli o Ilai na bete, io rau na luvena qo na ka rau cakava tiko e loma ni valenisoro. Da veitalanoa vakadodonu. Da dau veiwaseitaka na ivalavala ni noda qarava na noda Kalou. Da lomani koya vakalevu. Da qarauna. Na veivanua ni ua da veitosoya kina da raica ni sa vakasabusabutaki na vakacabo isoro na qaravi Kalou. You can just come in anyhow. O sega tu ni o ready, sega tu ni o nanamaki, sega tu ni o vakavakarau. How can you expect me siro mai na Kalou me taleitaka na presence ni nomu bula, me siro mai me dau mai veitalanoa tiko vata kei iko when you were not ready? Rogoca. E vaka e siro mai na Prime Minister ni noda vanua ena kavu. Na vanua ena siro mai o Tui Namosi. Praise the Lord. Ena yavala o ratou na nau, na turaga ni mataqali loma ni koro. O ira na tiko na vanua e dau tu ena yaqona. Praise the Lord. Era vakarau na ena turaga, era qai dabe, era qai wawa. Gone kece, loma ni vale, sogo. Ira na lewe. Ia na turaga levu qo e kaciva tu na nomu taucoko ena siga vata ena bogi. Sa soli oya oti vakatolu. Ena ikatolu e tiko oqo vata edaidai. Nanuma tiko na nomu lomani. Nanuma tiko na nomu kauwaitaki. Baleta e dua na siga e kaya na iVola Tabu, ena sogo na katuba ni loloma, ena butobuto me vaka na butobuto eda se bera ni raica vakadua. Emeni. Ni sa na lesu mai na Turaga, ena sega tale ni dua na tamata ena bula rawa kina. Ai na vosa ni Kalou, o cei ena yatedei ni sa vuki na Kalou dau loloma oqo me veisausaumi vei ira kece ga era beca na yacana, era vakacacana na nona lewa, era dau sega ni doka ni Kalou oqo e sa soli oti vakatolu me tiko oqo ena vukumu, ena vukuqu. Eda na saumi taro ena mata ni Turaga. Praise the Lord. Ena itutu nikua, you are loved. Ko ira a lomani ni Kalou. Praise the Lord. Au nuitaka ni na suka i vale ni siga nikua, au tale lesu na itutu. You are loved. Roqota i lomaserei. Ni yaco i vale, lai vakarorogo tu mada ga. Stand still and see God move. Praise God. Au challenge-taki keda na mataka ni siga edaidai. Ke a na vosa ni Kalou na marama qo Ana. Na levu nona dau tagi dua. A na iVola Tabu, dua na siga o rau na veitacini bete qo rau tiko mai Sailo. Na vuku ni nodrau ca na mata ni Kalou. Raica na a qai yaco qo, da vakarorogo. Praise the Lord, sa siro na itutu. Hallelujah. Na marama e tagi dua tiko qo Ana. Praise the Lord. Ena qai roqota na iVakabula e Isireli. Praise the Lord. Italanoa se tekivu tiko mai na nona rarawa, nona tagi, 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 tagi. E rogo tiko na domo ni tagi, e dau yaco tiko na dredre. Mai vale, tama, rai mada vei Lei. E so na ka e gadreva tiko o Lei. O sega tiko beka ni kila na cava. E so na ka o sa saga na nomu igu taucoko. O solia vakaruarua na ivotavota. Ke dua na ka e sega tiko ni cegu, e sega tiko ni mamau. Baleta na cava? Dua na ka e tiko, e dua na ka, dua na siga ena rogo na marama oqo, e dua na ka mai vua na Kalou. Praise the Lord. A qai yaco. Tagi dua tiko mai na marama oqo. E sega vakadua ni kila o Elikana ni nona tagi dua e dua ga na marama, just one. Praise the Lord. Na domo ni nomu tagi, na drodro ni wai ni matamu mai vale, e waraki tu o Isireli taucoko mo yaco mai na icabocabo ni soro oqo. Praise the Lord. Na ca, na corruption mo sa curuma na vanua o Isireli. A na vosa ni Kalou, sa rarawa o Jiova, baleta na cava? Tamata ra qai lako mai, they curse the sacrifice. Baleta ni rau sa veivakacacani o Ofinai e Finiase. Ra qai solia na nodra bulumakau, taura ga yani. Sa sega ni qai biu vakamalua, ra sa viri na bulumakau. E ca tu oqo ena mata i Jiova ni dabe qai wanono tu. Praise the Lord. Ia tagi tiko na marama oqo mai nodratou. Kila na cava qai yaco? Na siga sa vavarau kina me rau yaco mai Sailo. A na iVola Tabu, ravi toka na duru na qase o Ilai. Sa mataboko tiko na matana. Curu mai o Ana, na levu ni nona rarawa. Qai tarogi oya na watina. Ana, e sega li niu vinaka vei iko? E uasivi na noqu caka vinaka vei iko kevaka e vica vata na luvemu tagane. A na iVola Tabu, e sega ni vosa o Ana. E kamutu o Ana na bibi ni yalona, nona vutugu. Praise the Lord. Dua na dina levu e siro na mataka ni siga edaidai. Tutu oqo e solia vei au na Turaga, se bera. Se bera na macawa sa oti. Siga Lotulevu. Au dabe toka na library mai university mai Suva. Praise the Lord. E vuli tiko noqu gone yalewa. Au dabe toka i tuba ena dabedabe. Sa siro vei au na itutu oqo mai vua na Kalou. Praise the Lord. Au tu cake, au taubale. Au taubale vaqo, au taubale vaqo, au taubale cake, au taubale sobu. Turaga, au tu edaidai, au sega ni tagane, au sega ni yalewa. I'm the vessel of the word. E vaka e yaco tiko mai vale na tagi, na marama e tiko oqo. Hallelujah. Au veikacivi ena icabocabo ni soro ena mataka ni siga edaidai. E vaka o sa sagasaga mai vale nau. Kila na cava? E dua na ka talei e tiko vei ira na marama. E dua na domo ni tagi e rogo tiko mai lomalagi. E voqa cake tiko vua na Kalou. Na tagi ni mosi, Veitalia mada ga e so bera ni veimama sara na nona ila na iVola Tabu. Na itukutuku ena mataka ni siga edaidai e uvu davui vei edatou na matavuvale Limitless na mataka ni siga nikua. Baleta na cava? Maybe the answer na gone ena roqoti qo ena mudu ina na cudru ina nomu matavuvale. Maybe na answer na gone ena roqoti qo ena qai sucu. E vakayaco mai na icabocabo ni soro na marama oqo. Ena sau ni taro mai vale. Ena qai yaco na marama oqo. E vaka na vakasucu na luvena ena bula ina na bukebuke ena kavu. Ena bula ina na yavusa. E bula ina na mataqali tinikarua o Isireli. E vaka wale ga na veivuke me biligi mai na marama oqo me mai cuva ina icabocabo ni soro me rawa ni vasu. Praise the Lord. Tagi dula yaco tio, mataka ni siga edaidai. Ravi to'o Ilai sa lako mai o Ana. Ai na vosa ni Kalou, sega mada ga ni rogo na domona. Da dau ila ni da tagi mama keukeu. Sega ni rogo na domomu, vosa minimini tu ga. Mai dabe to'o e vamarama, sa qai vosa minimini, ania to'o na wai ni matana. Taca e mai na bete, qai raici oya, qai aya. Me vakavica mada na nomu mateni. Praise the Lord. Da qaqarauni na tiko e loma ni vale ni Kalou. Hallelujah. Me da ua tale ni da mai vakalelewa. Baleta na veimataqali ena cakava na Turaga na season sa toso qo. Tamata me vakasaqara na Kalou. Praise the Lord. Na cava sa qai yaco, tagi vosavosa, tagi minimini. Sa qai a o vua na bete, au a rai noqu Turaga. Au sega ni mateni. Au sa yalewa yalo rarawa ko i au. E dua na ka au sa gadreva mai vei Jiova. Na cava qai yaco, rogoca qo, dua ga na encounter. Sa qai a mai vua na bete, sa vinaka. Mo lako ena vakacegu, me solia vei iko na Turaga na ka ko sa kerea vua. A na iVola Tabu, qai a ena marama oqo, me yaco vei au na awi o sa aya, a sa tu cake, a sa kana, a sa gunu, a sa sega tale ni vakaveveku mata. I'm calling somebody to the altar. One encounter with God. Praise the Lord. E luva i ena isulutaga. E luva i ena isulu ni vakalolou. E luva i ena nomu rarawa. Because God is ready to relieve somebody. Ena siga edaidai. Tama, se tina, cauravou, se goneyalewa, se isolisoli. Ena mataka vou ni siga nikua. Praise the Lord. A na iVola Tabu. Lesu i nona vanua i Rama na matavuvale o Elikana, na watina o Penina vata kei Ana. Bogi ni siga oya, a rau sa veimaceri ko Elikana kei Ana. A sa nanumi Ana ko Jiova. A sa kunekune ko Ana. What you need is one encounter, just one. Au challenge-taki eda na nau na Turaga. Levu na gauna o nanuma ni o sa solia taucoko. O sa cakava taucoko na ka e gadrevi mai vale. Praise the Lord. But something else is going on. And God is speaking to you right now. Veivuke, mo biliga mai nomu daulei na icabocabo ni soro. Praise the Lord. Baleta na ka e uneunetaki ena vakasucu mai sara qo. Ena rawa sara ga ni sau ni taro, ni ka e gadrevi balavu, ni dravuisiga ina sui mate. E yaco tu na nomu awa, nomu matavuvale, ena nomu leqa, ena veisiga yadudua. Raica na turaga qo o Elikana. Na levu ni nodra lako i Sailo me ra lai vakacabo isoro. Cava qai yaco? Era aba mai na meca na Filisitia. Era mai vakacaca. Era auta na yedra vata ina medra. Rau tiko voli na gone corruption qo i loma ni bai ni valenisoro. Praise the Lord. Sa qai warai tu me yacova sara ni vakasucu na marama qo o Ana. Guess what? Raica na urgency ni tutu qo. E sega ni wawa o lomalagi me papitaiso mada o Samuela me yabaki 30. A na iVola Tabu, a se qai kali oti ga. Sa mai koto na yasa ni kato, a sa vosa mai koya ko Jiova. Na urgency ni tutu. Somebody come to the altar. Praise the Lord. Siro mai na icabocabo ni soro. One encounter is enough. His grace is sufficient. Praise the Lord. A yaco tiko mai vale. O iko gadreva me taleva yani na nomu loqi na Turaga. And he's gone. Praise the Lord. A na vosa ni Kalou, ni oti ga na veitava ya, a sa talevi Ana ena bogi ko Jiova. A sa kunekune, a sa vakasucuma e dua na gone tagane, a sa vakatokai koya ko Samuela. A na iVola Tabu, na gauna ga e sa qai ali kina na gone, ena vavale, dau ali maybe yabaki 4. Praise the Lord. Yabaki 5. A na vosa ni Kalou, a sa kauta na bulumakau, lesu tale i Sailo, sa qai aya vua na bete o Ilai, noqu turaga, o i au ga na marama au a mai tagidula tiko i ke. Oqo na gone au a kerea vei Jiova, sa solia vei au ko Jiova, au sa soli koya lesu tale nona bula taucoko vei Jiova. Ila na cava qai aya na vosa ni Kalou, ena nona mai tiko o Samuela ena loma ni vale. Sa qai ali oti ga. Au vakabauta ni o Mitieli sa qase sara. Praise the Lord. Ai na vosa ni Kalou e se peipei tiko ga. Sa rogoca na domo i Jiova ni sa vosa vua. Ia na urgency ni leqa, na urgency ni buto, na urgency ni aiai tiko na Kalou. You need to come now. You need to come to the altar. Praise the Lord. Se qai yali oti ga na gone. Sa vosa vua na Kalou me tu ca'e. He became a prophet when he was only just weaned. A sa qai yali oti ga. Baleta na cava? Kalou sa vakasaqara me dua me vodo ina, me soli na itutu i Isireli, me vakawabota ina awa ni matavuvale nei Ilai. Na cava qai yaco? Ai na vosa ni Kalou. Loma ga ni dua na siga, mate o Ofinai, mate o Finiasi, mate o Ilai. Praise the Lord. Ra mate kece loma ga ni dua na siga. Na cudru ni Kalou sa rui kaukauwa. Qai drodrova na awa, qai a ni Vola Tabu. Ena sega ni dua na qase na nomu awa Ilai me tawamudu. O na dau kere kemu madrai ena nona matavuvale na gone lailai oqo. Me solia vei au e dua na job, me bau ra lai volia e dua na memu bilo wai. Na cudru, na buto. Praise the Lord. A cina Kalou na mataka ni siga nikua. Da veivuke. Tama mai vale, na itutu oqo vakabibi vei ira na lei. Please, da veivuke. O sa cakava taucoko this message, na tomani ni awa o sa cakava rawa tiko. Veivuke mai vale, vuke nomudou lei me yaco mai na icabocabo ni soro. Veigauna taucoko me a voro tiko mai na yalona me yaco mai na icabocabo ni soro. She needs to conceive and give birth. Praise the Lord. Ni na vakasucu na marama oqo, na ai warai tiko mai vale. Praise the Lord. Me stable na matavuvale. E vaka dau yaco tiko na a levu na disagreement. Something is going on with somebody. E dua e rarawa tiko, e dua e tagicula tiko. Ai na vosa ni Kalou. Turaga, e vaka dau beca na watimu, na sega ni rogoca nomu masu. Praise the Lord. E vaka tale ga e dua na matavuvale e tasere tu, it will not be blessed. We need unity in the home. This is much more. Na itutu oqo e vaka o rogoci au ena mataka ni siga nikua. O rogoca where this message, where the word is coming to you from. Praise the Lord, ena mataka ni siga nikua. Au sa veivakauqeti noqu matavuvale lomani. Hallelujah. Waqa tiko na cina. Na buto, e levu na ai tiko, o iko na ivakabula ni nomu matavuvale. Ia na ai gadreva na Kalou, you need to come. Come to the altar and receive. Me ra ni vakasucu, me ra ni lesu i vale, me ra ni lai wori ke qaqa, me ra ni sucu mai vei iko na ai gadreva tiko o ratou na gone me ratou rogoca. Me ra ni sucu mai vei iko na ai yali tiko mai vale, vakasaqara tiko o ta sa lai rua ina na watina. Au vei challenge-taki na nodatou matavuvale na mataka ni siga edaidai. E vakasucu ga vakadua na marama oqo. Na gone e vakasucu o Samuela, a ni Vola Tabu, e parofita levu duadua ena loma ni vanua o Isireli. Tekivu nona cakacaka vakaparofita ni sa mai kali ga. Qo na urgency ni tukutuku au repeat-taka tiko. Praise the Lord. Sega ni qai wawa na Kalou me qase o Samuela. E sa pending tiko na nona vakasucu na marama oqo. Praise the Lord. Au kerea na Yalo ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Da yalo malumalumu, ramarama. Da siro mai na icabocabo ni soro. Da mai tagicula, da mai vosa minimini vua na Kalou. Da kua ni qai mai tu ga baleta ni noda siga nikua. The altar is for you. Praise the Lord. Mo lesu i vale. Hallelujah. E sucu mai vei iko. Na kila na cava na a qai yaco, na gone ko Samuela e ivakabula ni mataqali 12 i Isireli taucoko. E awa bo'o na matavuvale corrupted. Nona bula na gone lailai qo me solia vua na Kalou na itutu. And she came out of the woman. O ema mai cava na icabocabo ni soro, mai tagi, qai talevi vua na Kalou. Kalou e gadreva me taleva nomu bula. Kalou e gadreva me solia vei iko na isau ni taro na au vakasaqara. Tutu oqo e noda tale ga na nau, na turaga, cauravou, na gone yalewa. Kalou e gadreva me taleva nomu bula, ra luvequ. Na icabocabo ni soro is calling for somebody who is humble enough me mai dabe me vosa minimini vua na Kalou. Cabocabo ni soro e yaci tiko vua e dua na gone yavoro, vua e dua na gone sotava tiko na dredre, vua e dua na gone sega ni wasea rawa vei ta ina na cava o sotava. Cabocabo ni soro e yaci vei iko ena mataka ni siga edaidai. Come to the altar. Come to the altar. God is waiting for somebody to conceive. God is waiting for somebody to give birth. Me vakasucu, me rawa ni yaco na bula na matavuvale, me yaco na bula na mataqali. Dua ga na marama e vakabula na vanua taucoko o Isireli. Dua ga na marama e basika mai vua na turaga lailai, e lumuta na imatai ni tui, e lumuta na ikarua ni tui, e domo ni davui loma ni vanua o Isireli, o Samuela na yacana. Mai vua e dua ga na marama, e dua ga na encounter na icabocabo ni soro. A na iVola Tabu, a sa yali na nona vakaveveku mata, a sa talevi koya ko Jiova, a sa solia vua e dua na gone. A na vosa ni Kalou, edaidai. E Alou ca, e suca o Penina vata kei iratou na lewe vica vata na luvena. Baleta na marama oqo e muria na short course. A na iVola Tabu, o e tara sara ga na uto ni Yalo ni Alou. Turaga, solia wale ga vei au e dua, just one. I am so desperate. Na wai ni mataqu e tu oqo. E sega mada ga ni ilawalei, sega mada ga ni ilawanau. Au sega ni wasea vei tama i vale. Au sega ni wasea vua na watiqu. Au rogo duadua tiko ga. You're the only one who understands. Please, my God, just give me one child. Just give me one. Dua ga, a na iVola Tabu. Niu sa na ciqoma, au na solia lesu tale vei kemuni. Mo dinata ena mataka ni siga edaidai na veitalanoa vata kei na Alou levu mai lomalagi. E dau vakarorogo ka rogoca. A na vosa ni Alou na Malakai 3:16. Ni sa dau vakarorogo ko Jiova ka rogoca na nodra veitalanoa ko ira kece ga era sa rerevaki koya. Praise the Lord. Laga e dua na sere. Mataka ni siga edaidai, au veisureti. Cabocabo ni soro oqo e rabalevu. Ua ni o beca ni o raici au tiko mai. Ua ni o beca ni o raica tiko na worship team mai na kavu tu qo. Something else is going on. Praise the Lord. Praise the Lord. Yalo ni Alou e tiko ena mataka ni siga nikua. Sau ni taro, lako ina koniferedi. Something else is giving birth. E dua tale na atani, dua na acecere, dua na auasivi. Sa bera ni o raica vakadua mai nomu matavuvale. One encounter with God. Mai sova na yalomu, cabocabo ni soro. Ena mataka ni siga, au veisureti, au veisureti. Cauravou, goneyalewa, mai ra solisoli, mai ra solisoli, whoever. O e ila ni Alou oqo e tiko oqo vata kei keda. Siro mai na icabocabo ni soro. Tagi vua na Alou. Say something to the Lord. O yau sega ni solia, o yau sega ni cakava. Na Alou levu oqo daru tu ruarua e matana. He is able. He is willing. He wants to. Ena mataka ni siga edaidai, me vakayacora ena dua na bula. Ena mataka ni siga nikua, siro na nomu bula ena mata ni Turaga. Boroa na yalomu vua na Alou. Say whatever you need. Cavuta nomu masu vua na Alou. Ena mataka ni siga edaidai. Kua ni wele. Kua ni awai. Kua ni awai, o cei tiko mawi, o cei tiko matau. Vakananumi iko ga ena nomu situation, e tagi na Alou. Tagi vua. Turaga, au meu lesu ga oqo meu uneune. Turaga, ni solia mai e dua na ivakabula noqu matavuvale. Ni solia mai na ivurevure noqu matavuvale, au sega ni maca rawa. Solia mai vei au na